Ahora vamos a enseñar la N de no. Nene empieza con la N de no. Nube, naranja, Navidad, 9. N de números, N de nariz. Y para terminar, podríamos hacer que escriba la palabra nene. Lo podemos hacer dándole algunas letras, no un abecedario entero, y que él o ella elija las letras para escribir nene. Suena esta letra, ne, o sea, se la vamos dictando con los sonidos. Quizás se anime también a escribir nena. Y quizás también se anime a escribir la palabra uno. Nos vemos.